Horas marihida saluhuna hala padak. Nanti horas marihida saluhuna. Jadi ison upat orang ison carana menginstal sampling mularok sampling ta tatuhor manang nailia jolma asa tabu ita pakai itu keyword julu diinstal di mana ade bolo dang merlak gimana orang isi di USB mana dang gunana jika diinstal di mana tuh keyboard. Jadi sebelum lanjut video mangidua utuh hamuna saluhuna asa teka kamuna lonceng na ya deh, lonceng warna merah baru like kamu baru mularong hira-hira na kurang jelas komik kamu video i ahana hurang pas pabuahamuna dia na rupina hurang mana tawarong hurang lubi perjulo minta maaf deh. Jadi perjulo seheli masuk mahita tu pangsian malangi surat tu disi punktion ate PUNCTION tapi sit mai fungsioni nio ate tapi si perjulo nah habis musen ala na posisi na boleh keyboard muna mana di menu saya di mana posisinya songono. Jadi letaknya di nomor 2 tapi si masih tab onion ya dong surat tab asa pide mana tuh nomor 2 on tuh menu 2 tapi si mana tab arah kanan nio ono macarana mulu adong posisinya di nomor sada asa nomor sada mana tapi si mah tab arah kiri tapi si mah itu kiri oh gitu. Jadi bulu itu nomor 2 alai kiri posisinya soalnya tapi si mah tab tu arah kanan sapide tu menu 2 aja. Nah, jadi nungi musen cara na pa dua ho ta tapi si mah musen isi surat tu disi pack installation tapi si mah pack installation ni tapi cik maon ala na posisi na ison pack installation on di nomor F huruf F mana kan nih tapi si mah huruf F nion nion tadi dia sampling nih. Jadi bulu samplikku ome mana olah saya dari samplikku auge sudah. Jadi asa terinstali ala na posisi ini samplikun nengon di huruf F dong itu. Jadi bulu arong sampling ni hamuna na gudang arong negi mang nehan no letak naman negia picit hamuna mapas di dia letak ni mana itu tersurat harusnya nyawon letak na di huruf F nih. Jadi hupisi mah huruf F mereka antara mana habis musen langkah na selanjutnya tapi si mesi dong di si surat ton install aja mana posisinya pas di urutan nomor itu. Jadi tapi si mesi install asa terinstall mana di keyboard cara na ala posisi nomor unang negijang tapi sit pas negijang ni nomor nio ati om tapi si mana itu nio tapi si ma tombol negijang nomor install asa pas tu install baru si
tersurat tuh masih start install baru tapi si ma oke setelah oke ma start install tidak oke humma ala na posisinya di huruf F on tapi si ma musen huruf F itu F tak oke hun oke baru di sini musen isi start install Pak Marcos tabunin na musen isi tapi si ma musen oke no posisinya di huruf G tapi si ma huruf G posisi oke kan di huruf G dusun are tapi si ma G hun mengoke hun habis si mana merdalam menu terinstall memana sono apalagi sono nia won ala belga sampling na jadi bangal hono cyber mahita mulu ipa cyber pay ho ipa memang satu terinstall jadi intinya di si nok saya noni mana merisi nyo merdele kan nggak merdele di mana urusan ini merdele mon no sah tu gok mo beruan no teride mesi kalau gok imana no saya teride mesi nom sen posisinya oke honok ter marang naraung jadi marang nadaung soni mah tapi si mau sen no tauke hon jadi nuk tauke hon no ni mana otomatis non kalau tauke hon ni mana mati sendiri man nuk kibok tai jadi bulu mati sendiri mana non unang gay mebir kamu ngasige naro amon no ka tiba-tiba don nono misalnya ini unak pecitamu panguluhon power nai pasubuamu no soni mangulu sendiri man no ni mana misalnya jadi nong manguli mana berarti ngai begas bian non samplingnya jadi cara mengide isi ni samplingi mang na isi puis nai budan non isi tabereng manang nata tapi si mesian non guarda ison ekpaksian user nio memang bulu nek tace imana haru kesi na ison memang isinan no expansion useron di sini memang tempat anak bulu neng Amerika mengarok ka guar isi sampling nai manang na tegading do manang na puis haro teride man kondisi ate jadi songoni mah penjelasan sini alana untuk mengirit napaliliku yang mungkin terpei mau nete jadi isolaknya maju video mularong nahurang komik kamu dia akan nama subscribe mudah-mudahan tebak rezekina jadi sehat-sehat kita terus lem ditabay tuhat na mari kita kapasu-pasuna buti ma mau lihat ma dihamu sa luhut na